Ante omogusi omubuyo bokano korwa ekaunti ya Nyamira. Digo ngo baretera end reform resort. Ejo kutoka asomo cho Nyamira area opposite Gesore Primary School. A cultural center. Ase county ya Nyamira. Family training resort. What is the moyembata? Training resort. Ekege ni kali moiga. Training resort. Mota ete kwego kya. Training resort. Motengene family training resort. What is the moyembata? Training resort. Ekege ni kali moiga. Training resort. Nale gotara. Ngomuri anga inali obolere. Nale gotara. Ekingomuri anga inali obolere. Ebitoki byasoire no mweli bomotenye besa mobukere. Ebitoki byasoire no mweli bomotenye besa mobukere. Kona ikanyamira matabe kanyage sole nkamonta no mosani. Kona ikanyamira matabe kanyage sole nkamonta no mosani. Kiko moboya ayendu kunkina kopali. Indise moyembata nuze biruko no mweli bomotenye. Indise moyembata nuze biruko no mweli bomotenye. Akatenenya nyamagora bere eyale gwetengira niri resort. Akatenenya nyamagora bere eyale gwetengira niri resort. Indwe togatira teryatambe korwe chankishoni. Kigwe keniri resort amana aroche ninjo mwerorere. Kigwe keniri resort amana aroche ninjo mwerorere. Aliake gitankanyore soche kangaliganya buyaye. Aliake gitankanyore soche kangaliganya buyaye. Mota ete kwego kya. Training resort. Motengene family training resort. Polise moyembata. Training resort. Ekege ni kali moiga. Training resort. Mota ete kwego kya. Training resort. Motengene family training resort. Polise moyembata. Training resort. Ekege ni kali moiga. Training resort. Kona zoime nyasayo monka buga kana ninde. Kona zoime nyasayo monka buga kana ninde. Kale terege tono kemogetie busa amonege sandae. Kale terege tono kemogetie busa amonege sandae. Dibuti yorore busa ya bakoro bakanywerere chingole. Dibuti yorore busa ya bakoro bakanywerere chingole. Kona kuranga swa swimming na ko pali ni chumwegoke. Kona kuranga swa swimming na ko pali ni chumwegoke. Kona ruroche kasake tanda na otensaki ni chumwegoke. Kona ruroche kasoinjege tanda na otensaki ni chumwegoke. Kona isane kagasobo rundarunge besa ninganga ni chumwegoke. Kona isane kagasobo rundarunge besa ninganga ni chumwegoke. Kona kora kwego ke odana sabetanga nyora yabeire. Kona kora kwego ke odana sabetanga nyora yabeire. Nyamisambe kachumba lya soboki mababoli. Nyamisambe kachumba lya soboki mababoli. Kaita jengora ngora tabwati araka kayerye mango. Kaita jengora ngora tabwati araka kayerye mango. Karibu mwegoke niri resort Nyamira County. Karibu mwegoke niri resort Nyamira County. Baba mota ete kwego kya. Training resort. Motengene family training resort. Polise moyembata. Training resort. Ekege ni kali moiga. Training resort. Mota ete kwego kya. Training resort. Motengene family training resort. Polise moyembata. Training resort. Ekege ni kali moiga. Training resort. Wana bana bantu ba minto. Iyongo bateinga karibu mwegoke any resort. Iye kutoka iga asomo cho Nyamira. Opposite Gesore Primary. Naboigonye mubwate chisukuru mutaite CPC program. Ascend resort lobwate swimming pool yengi ya. Amone cultural center ebwate binto Beyonce P. Kandi bunaba gusiba amenyete. Beyonce P no ko binyora ime
kero ngoriobori baito karibu egokie ase Henry Poma Resort eyo gotoka aso mocho Nyamira ekiona kumete emuseum yebinte bikoro ekiona kumete emuseum yebinte bikoro uno muguzi yameyete biraga tumekire no ko binyora uno muguzi yameyete biraga tumekire no ko binyora esionoroyo no ko yenyora ekonu no moswago no ko yenyora obokano bwa bakoro no ko binyora ekyage gechibando no ko kenyora ekizakya bangaka no ko kenyora tinsara na matimu no ko chinyora mbake kebwezi no ko kenyora baba baito chingole chebuza no ko chinyora ebisanda byokoliera no ko binyora saiga yabamura no ko yenyora ebitinge byenyangi no ko baito nyuma ya mubuchaibu no ko yenyora eketeni nyamagora tatu no ko kenyora ekenandi kyamabere no ko kenyora bakorwambo no ko ranyora enyakaruga no ko yenyora obotindiaro no ko banyora eketicha kyechinyeni no ko kenyora ekebwezi yetumbato no ko kenyora bakeke kukuche no ko kenyora baba baito karibu mwerolere nebinde binge nitera tingogora karibu mwerolere nebinde binge nitera tingogora baba bano bana bantu bamito onye gotage torole bintu birie bikora bagusiba gatumekire ochira mugondo kuliera none chara bagusiba keboirie tara Henry Poma Resort erinde bwerolere aseri goliria ise nabego nende nasaba na msikia baito bakotera matera cultural mwezi mwakaribishirwe Henry Poma Resort okare video ya engi ya yeke gusi ise ya Henry Poma Resort baito bagandalia mugundo ase bakore tobolemi bagandalia mugundo ase bakore tobolemi emete ya mariogo nosimekire Henry Garden emete ya mariogo no esimekire Henry Garden elia bakoro bagatumekire barosia mariogo apo medicine elia bakoro bagatumekire barosia mariogo apo medicine uno bwaranse no ko banyora ekenyunyu ntamonu no ko kenyora ogo tokwe mbeba no ko kenyora eke bunga baisake no ko kenyora eke robeke garoli no ko kenyora eke moga mogi no ko kenyora omaru baine no ko kenyora bakeke rundu no ko kenyora baito maga no ko kenyora baba baito karibu mwegokie mwerorera mariogo aina mbalimbali yani ali abantu bagasanganiria bagusikare erinde barosia amariogo mbalimbali karerende tutabwate shindani titwabwate chikonini kera na mariogo akamigi sigu gabantu bayengo talikuwa yande besi belia babwena yani bakomo tembe no ko yenyora yani bakomo tembe no ko yenyora lise likorura no ko linyora lise likorura no ko linyora lise likorura no ko linyora eke nyunta monu no ko kenyora bakogo tokwe mbeba no ko kenyora eke bunga baiseke no ko kenyora eke robeke garoli no ko kenyora eke moga mogi no ko kenyora omo arubaine no ko yenyora bakeke rundu no ko kenyora karibu mwegoke niririsoti baba baito otaete kwegokia niririsoti mochengene family niririsoti olise moye mbata niririsoti ekege nikali moiga niririsoti